One of the reasons for marriage crisis are, especially when the lady is a social media freak. Any little thing takes to social media. So what will you expect? Superstar Davido PA, wey dem dey call Israel, don finally make the social media in-law understand the reason behind Chioma and Davido break up. My correct people, Wizkid baby mama, wey dem dey call Jada P, don come out o. E don send serious warning to anybody that it may concern, make dem no dey address am as Wizkid baby mama again. Sake of say she get name before she meet Wizkid. My correct people, before I go dey tell una wetin dey shele for this matter, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct, correct people. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time when you dey come across my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and hit the notification bell so that anytime when I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, this na two-in-one video. Before I go dey go the side of Israel DMW when e dey follow Davido up and down as a PA, make I first throway this one of Wizkid and e baby mama wey dem dey call Jada for now. According to her, na after this news don dey circulate, some people think say she don get another belle. And all of us know say Wizkid don get three baby mamas before this Jada sef come come in, come born this other pikin for am. Right now, na people dey talk say she don get another belle. But she talk say no be that one be the koko wey e dey the matter. The thing wey e dey vex her now be say, anytime when people wan address am, why dem no dey call am her name again? Why dem no dey call am? That is the profession wey everybody know am for. Say before e know Wizkid, e first get name and e get the way people take dey address am. But since when e know Wizkid, come be say e born for Wizkid, people no dey call am e name again without say dem no add Wizkid third or fourth baby mama join am. My people, e talk say the thing dey vex am well well, no be small. According to her, this na the way wey she take write the matter. She come talk say, "I was managing Chris Brown, the one wey e dey for America o, at the time, and I was on tour. We had an Africa leg to the tour, and Lagos was one of the territories. And we have a show. Wiz came out on Chris show, and the rest was history." So my people, e dey make us dey understand say, before e meet Wizkid, na him with this Chris Brown, na him she dey do manager dey follow. They come come on tour for Naija. Na there Wizkid for come out for inside the show wey they come organize for there, and the rest come become history. Say the way people take dey address am before, say the thing dey sweet am for belle. But since when e come be say e come meet Wizkid, say dem dey call am baby mama without say dem no call e name, without say dem no add baby mama join am. Say the thing sef e dey burst the head. My correct people, I no know how una see am, how una think am o. Some people talk say she right in one way, while other people talk say she no right in the sense that without Wizkid, we no go fit know who you be, because Jada P na foreigner and we no know her before. Na Wizkid, when e be say e come born for, na e come make everybody know am. So when you call Jada and you no put Wizkid baby mama join am, you no go know who you dey talk, because baby mama, I no know why some people sef dey take am like say na offense. Baby mama na woman wey be say e born for man, e no marry the man, dem no born. That is, dem born out of wedlock. But most of us wey be Nigerians, if you refer to them as baby mama, the thing dey burst their brain. Dem no dey like am. Yet you know say you no want make dem dey refer you to as baby mama. You born for man wey e be say e no marry you, e no do introduction, e no pay your bride price. So my people, na so dem dey call am for here. Even for obodo oyibo for this side, oyibo people sef, when e be say him with the man sef, dem don dey live together. Even though say dem don live together for 20 years, dem don born five children together. Na baby mama, baby daddy, na dem dey call themselves, in the sense that if you even try to call them their wife or their husband, instantly they go correct you say, "I no be wife, we dey live together. I no be husband, we dey live together." They go correct you instantly. E go even be like offense to them. But when e come to Nigeria, reverse is the case. Once you don born one for one man, automatically you don become a wife. So my people, I want make una chook mouth for this matter. Whether una think say this Jada P, whether she dey right, say people fit dey call her or dey call her profession, dey join her name without say dem no go mention Wizkid at all at all. So my people, I go leave una for here, make I bounce to the other side of the gist. Yes, so my people, this man wey dem dey call Israel, whether na im village people sef, na im dey follow am up and down. That na wetin a lot of people dey talk now, be say e never reach 2 months when e be say e come back to inside DMW. Una know say this Israel, Davido be don first drive am comot for inside the group. Why? Because say im mouth too dey make sure sure sure, and e no dey comot for social media. Before e go come go put Davido for trouble. A lot of people sef come beg for am. Dem come talk say make Davido forgive am, you know. E no know wetin e dey do. And some people sef come dey vex for am, come talk say with this e age, e suppose get sense pass all the 30 billion gangs. Because if you say make you look all the people wey dey follow Davido and the Davido himself, na this Israel, na him grow pass, na him old pass all of them, but na him dey do like small pikin pass all of them. And e get some things wey e first talk before, wey e be like say the thing concern Chioma and Davido, people come dey suspect say maybe na because of that one dey among the thing wey e make Davido first drive am. Apart from say him wey be the Israel come still chook mouth for this Abba Kyari matter wey e concern Hushpuppi wey e dey for Yankee, wey e be say Olakpa ho. So my correct correct people, this time around now wey e be say he don come back now, in less than 2 months wey he don come back, no time wey e be say we no dey see this Israel matter for social media. Inside yesterday, na him first do one wey e be say e dey pour drink for ground. E be like say e dey do juju, e dey swear juju, talk say if something wan happen to Davido, him pray make God let him dey there, make him for take him head talk am. Some people sef don first dey react for that one, say there is power in the tongue. This time around, then, this one wey e carry come, that video wey I just watch at the beginning of this video, where e dey make everybody dey understand say any marriage wey e be say it based on social media, if e be say any small thing, the woman na social media woman, na social media woman as e take talk am. I go still drop the video at the end, make una listen second time in case you no get the message from there. Say any woman wey be say na social media woman, their marriage no dey last. Say any small thing, e go run come social media. My people, a lot of people sef, dem no agree with am for this one. Dem talk say marriage na two people na im dey hold am. Say e no fit refer to only the woman. What about the man? If e come be say the man be like you wey be Israel, wey be say e no dey comot for social media day and night nko, so e must not refer to only the woman. If the man and the woman na social media people, the marriage no go last. After all, no be all marriages wey e dey come for social media, no be no dey last. Some people dey wey be say dem no dey carry their marriage dey come social media, but their marriage, e be like agbegi wey dem no dey fit dey push am start. So my correct correct people, why some people come dey talk say this one wey this Israel talk so, say na Davido and Chioma na im dey take style dey refer to, in the sense that una know say many people now dey believe say Chioma and Davido, dem still dey date codedly, that dem still dey hide am. Dem no want make people know, sake of say dem say Davido talk say e want make dem no dey bring themselves come for social media, and moreover, Chioma no be social media person. So people come talk say this Israel na Davido and Chioma na im dey take indirect dey talk to. Why a lot of people sef no agree with am? I go read the reaction, how the Commenter Association and social media in-law take react for this matter. Why some of them come talk say if e be say wetin this Israel dey talk, why e be say Chioma no be social media person? Dem talk say e no like social media, yet the relationship wey e get with Davido, why the thing sef e come scatter? So people come talk say dem no believe wetin e talk. I go read some of the comments for now, make una no think say na Lady G just dey carry this matter dey come dey drop am like that. Somebody come talk say women don suffer sha. It's true sha, but what happen if the man is a social media freak too? E come pack question mark join am. Another one come say woman don suffer for Africa, we get blame for everything. Another one come talk say the home will be controlled based on social media standard. I agree with him. Another one come talk say, is this an explanation to Assurance 2020? So people come dey talk say, abi na the Assurance 2020 explanation wey Davido and Chioma no gree come explain to us, dem put everybody for suspense, whether na im this Israel come dey take style style dey tell us so wey we never still understand. Another one come talk say it's always the woman's fault. Another one come talk say a home will crash when people cheat on each other with no respect for each other. People need to stop blaming social media for their lack of control, principle and discipline. Another one come talk say marriage wey the woman no be social media freak sef dey crash. Abeg, abeg, make you pack go one side. Another one come talk say privacy is power. What people don't know, what they can't ruin. I say marriage stroke relationship wey wan spoil go spoil, but the rather chop my breakfast in private and in peace. Another one come talk say, but Chioma wasn't a social media person now. Marriage that is destined to crash will crash. Most importantly, it crashes when they don't put in effort to make it work. Another one come talk say, as Chioma dey codedly reach for social media, why her relationship with Davido come still crash now? Another one come talk say, only the lady, how about the man? Another one come talk say, it is always the women to blame. Many many people talk plenty plenty thing for this matter. So my correct correct people, I no know how una see am, how una think am. Make una sef chook mouth for this matter. Whether una agree with wetin this Israel talk say woman wey e carry im marriage come social media, that is when e be say na social media person, im marriage e no dey last. But man wey e be say na social media person, the marriage e go last. Abi una think say na this assurance 2020 wey Davido be promise Chioma wey e no come get head, whether na im dey take style dey explain to us say na social media make am crash? Because if una say make una look am, Davido sef na social media person. Nothing wey Davido do wey no dey drop for social media. So the woman is not in question here. This one wey Israel now dey talk say any woman wey be say na social media person. Chioma no be that kind social media person wey e dey live with Davido, that time wey dem dey live together. Na now wey e come be like say their relationship sef, the thing no balance again, na im Chioma sef come dey show himself well well for social media. And moreover, the kind work and endorsement wey e dey do, there is no way wey e go be say e go say e no be social media person. E must show himself because na there na im dey advertise her product. So my people, I wan make una chook mouth put whether una agree with wetin Israel talk and wetin una think, how una see am. Make I leave una for here. I go see una very soon for my next video wey no go too tey from now. Abeg, if e be say today na your first time wey you dey come across my channel and you like my video and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and click the notification bell so that anytime wey I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. And una wey be my returning subscribers and my viewers, God go bless una for me plenty plenty. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.